Myn namme is Oeltsje Hosper. Ik bin boeresoan út Grou. En ja, ik haw stúdzje biology dien oan de Universiteit yn Grins. Ik bin as biolooch by it Fryske Gea yn tsjinst kaam. En de lêste 15 jier wie ik direkteur fan it Fryske Gea. Ik beskou my ek as in boerejonge út de lege midden. Ik mei graach dus mei maaitiid, sa't we dat earder wienen oan it aaisykjen, mei de leazen troch de sompen, troch it lân rinne. Dêr haw ik ek in skitterende tiid hân. Ik hie it noait moaier betinke kinnen toen ik dus biology studearjen gong, dat ik dus by it Fryske Gea telâne kom en dat ik dus meiwurkje mocht. En dat is natuerlik fantastysk west. Dus ik kin my niks moaier foarstelle, dus dat it sa moai wurde soe. Want ja, fan de lege midden, dat fyn ik dus echt, ja, dat fyn ik dus echt it bûtenlân. It giel fan de djerreblommen, it bûtenlân. En de blaugerzen, mar dat binne dus, om sa mar te sizzen, myn unike fegetaasjetypen. Hiele goede produksjeomstannichheden foar de lânbou, dat is natuerlik hiel ideaal. Hiele wichtige rekreaasjegebieten, minsken, mar ek in hiele goede wenomjouwing. In hiel unyk karakter mei sa'n moai, ja, sa'n flak lân. Fier sjen, heldere loften. Dy klimaatferoaring, dêr stean we noch mar oan it begjin. En dat is seizoen sadanich dat we dêr echt hiel serieus maatregelen nimme moatte. Yn de lânbou, it yntinsive gebrûk, it mear is noait fol, mar it mear is fol en it is mear as fol en it moat wer nei beneden ta. De befolking is flink tanaam en ja, it is natuerlik sa dat minsken dy moatte ergens wenje, dy wolle ergens wenje. Ja, dan tink ik fan ja, mar goed, we hawwe hjir yn Fryslân hawwe we natuerlik ek ferlet fan wenningen. En dat binne minsken dy't net yn dy stêd of yn dy grutte plakken wenje wolle. It giet om je leefomgeving wêr't je yn sitte, mar it giet der ek om dat je dus ûnderdiel útmeitsje fan de mienskip wêr't je yn sitte. Ja, op dy doarpen, dêr wurdt toch noch wol in soad Frysk praten. En taal is seker ferbinend, want ik sels ek, ik kin my bêst útdrukke yn it Frysk. In taal moat brûkt wurde en oars dan is dy ek ferlern.